Sixth Schedule doktang lama. Sixth Schedule ingtang lama. Panem hui kis, keduk kesung ke phovekpo lake. Ta phovekpo pusitame khejok nangpo aphansi klembom dambomlo lapen dak ta nangleroklo lapen dak nangkele ani peta neli manghu bom ave. Athema chechini mon cheke dak nanglepo abangke. Lasi jonglo toke apharman pen neli rat apharman, mo ephrang ekai apharman lapu-an dak, keklem long porar apharman kachesong long abangke neli ke kopailo ningsi karong. Pute chejong nangpo. Halaso alam si chuma thachot nang. Lasi halapu election ahut alangli gari paluchok lapen kaprek kaprek akene atum gari palulongdet pen alam hala kejongdun pensi alangli aning alo chipi koi pu abangke lake nangnelo. Ake hai Tuliram Ronghang ta laso apot abang aning alo pen chipaprai nangpo. Alangliphan jongjong kelang ele neli kejongdun kali. Muthe aron ke kado-an ta chingbar kri nangji. Wo aphansi neli pu lo. Oh, dak, hem kangsam along kedo. Hem kangsam puta arlo thang oktik he. Labangso la chiklo ra ni krehini angbong pen nangli koson lo ladak kedo kesung kadokave lahai pen. Neli isi abangke ning oi he. Athema neli aphrang mana kachesik tang do. Kachesonglo pulotangte dak hem kangsam ke nanglevekpo. Mane chini lor si ning kar kar kaike tame komantu si kachingki longpo ma mantu si neli lam kethan longpo ma la lok si neli kanghonglo. Lasi pini arni an abangke dak anang bar longtotlo lapen lam pini pen than long pamepo si ning thelo lapen dak jail arlo neli isi kacharli long pame abang hedi mane apor abang. Apor ador abang hedi hongdotpik abang so apor chini. Hala isi atomo do ho. Atomo kali isi kepangbar dam he. Thek an phule. La thek an phule ke milur la patot bor ke menme ke di. Oh, thek so milur patot bor ke men, so an aphu menme. Lasi ilitum kehang ke Hemprek ke, Hemprek ke thedung. Sixth Schedule pangtang nangji puta thedung. Lasi lahai pi chuni putangte ining arlo me akar thedung ning. Akar-i thedung ning. Lasi mepchok, mepchok abang chokchelo kachesong abangke kaiketa me ke lake tongkring nangpo ke thengnya theng nangpo lake. Metme da nangpo. La-an jongsi itum klemlo putangte, anpar ke itum hedi. Thang ma bele kematha kali, athema aphrang tang ejang tang dodun la beti mati. Lasi Karbi asar lam si do. Lang kejang tang atum ke langbung lang ta kaphere po he. Laso apotlo abinong ke. Lasi neliphan ta dunjui nangpo kaphere lo he. Hala aning arlo kanang chinghon lo ai nani nana dunjui nangpo. Lasi labangke non pini arni dak joklo. Pini kopi akengkam si kachejori ma theklong thippo ke. Neli alam pen thak than thelo he. Alam pen thak. Lasi neli kopi akengkam si kachejor ma lake theklong phrongpo. Daksi hala rat atum abangke answer abangke chelong. Lapen arlo arlo pupu abirta abangke alangli tele kelong kali mati, nelitum ta long mati. Dak mane ne nangcherapdun atum aphan alangli pini kipu lahai ta ilitum chinidun mati. Muthe, pini personal alam jongjong lapen pi aphan si chejong reji ma puchot. Lapen ako neliphan dak, phatek nangkebeng abangke alangli jongjong na, neliphan nangkelang ne pen nangkebeng abangke ali ave. Athema neli ta alangliphan jongjong le kelang ne kali mati. Alangliphan kopisi pu nangkok. Athema kachari kachalon along chokche chot lang. Laso ateng le dambom pute itum virjaji pu aphansi klemlo mati. Kevirlo putangte neli tele kevir kali. Ba itum arat tele kevir kali. Mo alangli ta, alanglitum hem pen ta aso sut na virpo. Athema khesi vir ke. Khei alongsi dun alanglitum ta. Lasi laso kachesong ke alanglitum apharman ta lo pu chechini nangpo kente. Tame alang labang chechinidetlo. Lasi jongjong alam pen ilitum abangke dak det longri arlo laso kachejong, laso kachepu abangke lake ington nangpo. Aphrangsi nelitum All Party Hills Leader Conference pen, APHLC pen alangliphan ning kangsam, ning kachethe akardom pen alangliphan welcome home pu asonsi nelitum dengponlo. Alangli phatek kedo nang ni phlikep, ni phlikep kedo nangkok lake alangliphan thangta kali illegal arrest. Aron re pensi alangliphan kenep kangnang. Lasi labangso kenep kangnang atumi ke alangliphan hadak pen Honorable Guwahati High Court pen bail nanglongsi itum dak, hong angtang vanglonglo. Vanglong pensi pini ilitum angno rat athengno alangli nangcheklang longlo. Lasi nelitum ningthe ansose alangli APHLC party aphan tribes atum akesung along kaiketa arjap klubui pusi nelitum ningthepon. Lapen non nelitum pubomlo la illegal arrest abangke Bongo Sena atum lapen BJP RSS atum kachotoi akam. Lasi labang Anke ingtonte te Karbi Anglong arat atumsi mo ke ingsai nangkokpo pusi nelitum puponbomlo. Lasi non kedobom ilitum party president sir J I Kathar aphan tame life threatening lapen alangliphan tame ke-arrest ji alam kadokave si la asai si dengponbom. Kaprek kaprek APHLC along asongja atum aphan tame lason Angtong Ingti Kathar aphan ason ke-arrest ji asai si klemponbom. Labangke immediately ington nangpo lapen council atum tame labangso along abangke strictly encourage dundedet nangji. Alanglitum thangta pudunde apotsi lahai abangke klemponbomlo. Lasi pini nelitum ning karonglo, alangli jail pen nangkejok lake Karbi arat mate tribes atum an kehailo pusi nelitum puponlo. We welcome him. Lapen ansose kemesen akam alangli klemponji pusi ning theponlo. Lalo.